Streamlabs updated recently, and oh boy, that is a mess. Yeah, it looks like the UI for Streamlabs is all messed up now, but whatever, it's fine, okay. But yeah, so the issue with Streamlabs right now is that all the windows are misplaced. Like, streaming fine, but everything else is misplaced right now, like on my screen, so it's really weird. Okay. Okay, so it's like day 4. I'm not sure if I made it to day 5, that's why I only put day 4. But I might do 2, depending on how well this day goes, because level 22 recommendation. I don't know what level I am, though, right now, so. Yosh, Betsudo Taiyo Tatakun Dara! Yeah, I forgot. Nara, Koitsuga Yakuni Tatsudo! Dore? お前だよ。お前変な宝具いっぱい持ってるじゃん。爆発力はないけど、引っかき回すのは得意だろ。変って言うな、シャルル。僕の宝具はどれもこれも超一級品なんだぞ。ああ、もうやかましいですね、この人たちは。ともかくご主人様、さっさと参りましょう。So there should be conversations since I recruited a lot of people in the previous day. Okay, instant skill, okay. Present, okay. Drive time. Which was drive? Ooh, I kind of like that. May nullify damn. Well, we know with games, never trust percentage. Get rid of the notifications. Okay. Active skill. Just I really like this setup already though. Okay. Wait, money is power. How much? I'm only level 12. Entering level 22. Ooh, this is gonna be very interesting. Okay, defensive cure, you're all. Details. Cure, heals. I need this, but we'll see. Okay. Let's go to the barracks. Anything new? No. You probably. Yep. Anta ga master kai? Koitsu wa ii. Kiyowanakute sumisou da. Njama,
これからよろしく頼みますわ。とはいえ俺にあまり期待しないように。そこまで正義感熱くないんで、それなりには働かせてもらいますがね。マスター、何か用ですかい？もしかして監視ですか？休日くらい休ませてくださいよ。優雅にセラフを空中遊泳、たまりませんな。こりゃこんな日はのんびり過ごしたいもんですよね。マスターもそう思ってる？あったり。あんたを評価するにはまだ日が浅いが、悪くはねえ。どうあれサーヴァントの心境なんざ気にすんな。俺は今あんたの槍で、あんたは俺のマスター、それだけのことだろう。たまにはイノシシの丸焼きとか食いてえよな。え？食ったことがないだ？そりゃ損だ、あの味を知らねえなんて。まああんまりうまくはねえんだけどよ、ただ神がいがあるだけで。ルーン魔術は使わねえよ、あれは重宝用だ。槍でついた方が100倍早え。マスター、ねえマスター、僕を選んでくれて本当にありがとう。あまり強くないサーヴァントだけど一生懸命頑張るよ。僕はライダーのサーヴァントだ。自慢のランスで君の役に立ってみせるよ。Sorry, I just saw something funny. So, Stoffos of Mail, if anyone wants to know why I found that sentence funny. Nani, nani? Boku no kao ni nani ka tsuite ru? Nope. You probably have. You're new. Saikin meki meki to idol 力が上がっているのを感じるの。やっぱりあなたマネージャーの才能があるじゃない。これからも私のために頑張りなさい。そうしたらたまには縛って絞ってゆっくりじっくりと痛めつけてあげるわ。空飛ぶお城なんて洒落てるじゃない。今度ここをライブ会場に改装してセラフ中の豚どもに私の歌声を届けてあげるのもいいわね。構成プログラムだっけ？あいつらに歌を聴かせてあげるとみんな熱狂してくれるのよ。ただ私も含めて周りに襲いかかってくるのよね。I wonder if their levels is gonna affect in battle though, because I'm only gonna use Charles. Okay, let's save. That may not have not been the best. Because I just realized I don't think I can change my choice now. Oh no, there's stage select. Okay, never mind. I guess I could. Let's see, level 12. Why do you have...
I miss the conversation with you? I'll get to you later then. Stick with these five. Alright, so I might not talk a lot because I need to really focus on this one. So it's pretty much almost double level that I am. これ以上先へ進ませるわけにはいかねえ。おいてめら、時間を稼げ。And the difficulty stepped up a bit last map, so hopefully I can. 怪しいところがシールドで閉ざされてますね。いつものように解除しましょう。あのベビシロ、シャドウたちをすべて倒せば解除できるタイプのようです。あのシャドウたち、ここから脱出するつもりです。とにかくシャドウサーバントを撃破してくれ。どうしよう、まあ、I am not staggering them. Oh god. やけどするぜ。マスター、俺の体力にも注意してくれよ。やるじゃん。追い詰められてきたな。かっこよく回復な。 Wait, have I failed the mission already?Let's see how far I can get. So if I... Yeah, okay, so I can't... You have to maintain, okay. I want to restart this, because the first two should be really easy to accomplish.Start this. I wasn't just not expecting me to get hit that hard that early. Okay, so now that I know that I can't stagger them, that's kind of good to know.This is going to be a very interesting stage. よし、別動隊を叩くんだな。I don't have to re-talk to them. Let's check Robin Hood. Okay. And this is the last one. You should have it. Nothing. Okay. So I saved my stuff. Okay. Awesome. So.Wait, did this change? Oh, they change. Interesting. Okay. Okay. I can do. Okay. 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 That's fine. That's fine. So they. So if you don't have the bond thing selected, it'll just randomly choose for you. Okay. Oh, I can control this. The background.
Okay. あの伸びしろ、シャドウたちをすべて倒せば解除できるタイプのようです。ミコン、大変！あのシャドウたち、ここから脱出するつもりです。フッ、とにかくシャドウサーバントを撃破してくれ。ティア、やば。シャドウもお早めに。I should have failed any. Sweet. Okay, so I have to be careful when playing right now. Okay. 援護に向かうぜ。急ぐか。Part first, though. So, yeah. He's on call.
leveling up so fast. Because of how underleveled I am for this stage. But am I catching up to the recommended because of that now? Wait, Ku? I'm fighting Ku? Wait, what? I thought he. What? あの転送装置が使えれば目指す舞台の元にたどり着けそうです。Why am I fighting Ku? I thought he was fighting. ということで、このセクターの制圧を転送装置を起動するために。追いつかれちまったか。しゃねえ、俺が相手だ。Okay, so I can do invincibility frames, that's good to know. Alright, takes me some time to check messages. Okay. Pop to the live after this.Aggressor should be on. Yeah. This worries me. 準備は整いました。いざ目指す舞台の元へ、レッツゴーです。Where to choose? Where to choose? ゴー！ジュング！我が聖書じゃよ。No, no, no! I don't wanna fight her! キャスター、あなたが何を言っているのかわかりません。私は見ての通りのセイバーです。分かっておりますとも、分かっておりますとも、あなたはジャンヌ・ダルク、我が永遠の崇拝の対象、神の石の具現。えい、ですから、我が神名はアルトリア・ペンドラゴン、ムーン・セルにより召喚されたトップサーバントに過ぎない。今また始まった戦乱を収めるべく一人戦場を渡る者、貴様の言う聖女に覚えはない。承知の上ですとも、もう一人の聖書女たるあなたとここでまみえたのはもとより偶然ではありませぬ。いわば真意、我らが大帝によって導かれし運命なのです。そう、そのお顔はどう見てもジャンヌ。
この顔がジャンヌ。我らの中枢としてあなたをお迎えいたしたい。我が麗しのジャンヌと同じように。さあ神聖帝国への標準をオラクルで我らと同じ存在となりましょうぞ。待てい、話はそこまでだ。青きセイバーや下るならば我が奏者の軍門に下るがよい。軍門に下るですか。うむうむ、悪いようにはせぬ。割と良い顔が似ているということは、紛れもなく美女ということ。美しいものは多いだけ良い。共にローマのバスに入るというのはどうか。うん、顔が似ている。どうしましたジャンヌ。私は見つけました。この月の海を歪ませる元凶を。キコーラだ。人を顔でのみ判断し従わせようとするキコーラこそがこの月の海を歪ませる一因。 Wait. All this... たとえそうでなくとも混乱嫌がらせのもとであるのは明白。ここでもろともに叩き切る。の、おお。なあマスター、あれがアーサー王か。俺の想像してたよりこう、なんていうかトゥルフトゥルイス的な。ようこそ。あら、ギョースキャン。私の宴。No. Oh, dude. This is good. This is gonna be hard. 始めましょう。もういろいろめちゃくちゃなのでは。こういう時はモグラ叩きです。とにかく二人とも倒してください。やめた。ベンチのオープンノーボルフェンタス。この程度の攻撃などまあその努力は認めましょう。どうです。ここで叩き捨てる。
ちらも相応の力で応えます。全土統一か。ま、維持すんのは大変って話だ。思い上がるのも大概にしろ。ひっめトルナード、全員突撃。Normally I would skip this, but it's against Saber, so... Want the full action, you know? やるようですね。なんとかアーサー王を撃破。助かったわ。Levels in this. Holy crap. Tatakai ながらしっかりと依頼をこなす。よくやった奏者よ。お疲れさ。さすが。I might as well do day 5 now. What's the war flag? That's nice. Okay. Let's edit this to day 4 through 5. Maybe 6, depending how well the next one goes. 大口を叩くだけはある。なかなかの闘志と言っておきましょう。これだけ打ち込んでも動じないとはな。さすがはトップサーバント、伝説のアーサー王の実力堪能させてもらった。おかわりは勘弁してくれ。お腹いっぱい？あ、正直膝に来てる。やばい。悲しい行き違いはありましたが、気候も
私の前に立つにふさわしい騎士でした。さすがはフランク族の騎士。ふむ、これを持っていきなさい。袋？中に青い粉みたいなものが入ってるが、こいつは？ジル元帥との戦いで彼が取り落としたものです。調べてみる価値はあるでしょう。 Wait, do I unlock? Do I unlock Saber? Yes. 待てよ、アサオ。先ほどの比例は詫びるから、共に戦っちゃくれないか。無用でしょう。キコーラはキコーラの道を行くことです。私は私なりに事態の真相を追います。まあ、あの王様なら短期でもめちゃくちゃ強いから大丈夫か。少なくとも同化されて敵に回るなんてことはないだろう。三つ目のコアを確保することはできなかったようだ。Oh, we get to finally see his... how he looks, okay. 聖なる数は三。霊気複製は二つのコアで可能になるが、それでは安定しない。そうだよね。あなたと、私と、誰かがいて、ようやく世界は完全になる。あるいは、私と神とアルテラか。二つ。そうかもしれない。でもそれがあなたの望みなのですか、カール。私はないものねだりはしない主義だ、アルテラ。二つならば二つでこの世界を救おう。そう、すべてを救わねばならない。お疲れのところすみません、マスター。我が王の残したあの青い粒子の解析が終わりました。千年鏡のキャスターの功績です。お、早いな。さすが賜物姉子だ。うん、いい加減姉子呼びはやめてくださいませんも。私ピッチピチの美味しいアニモですので。と、無駄口はこの辺りで。結論から申し上げますと、これは複製サーバントの素材です。素材？なんだそりゃ。あれか、複製サーバントってのは土をこねて食器を作るみたいにして出来上がるのか。ええ、当たらずといえども遠からず。私たちサーバントはムーンセルに蓄えられた情報から肉体であるフレームが設計され、セラフ内で活動するための霊気を構成、セラフを構成する魔力リソースから実体を持って召喚された存在です。大抵は規格外の技術により、サーバントのみで霊気データを複製稼働させているのでしょう。しかしサーバントを構成するための魔力は膨大であり、霊気も複写によって劣化しています。デッドコピー、せいぜいシャドウサーバントくらいにしかならねえってことか。あいつらはただの影防止だからな。そういうことです。魔力量が根本的に足りないので、ああいう超劣化コピーが関の山。よほど妙ちきりな宝具でもない限りサーバントは増えないと思ってよろしいかと。ちなみに同一サーバントが召喚できないのはムーンセルのシステムに負荷がかかるせいだと言われているらしいですよ。そうだな。おっと、話を続けてくれ、姉子。ですから姉子はノーサンキューこほん。ともあれ、この青い粒子はそこを補う素材です。概念的に言えばサーバントの肉体を構成する粘土です。この青い粒子と元になるサーバントの霊気データ、そして適切な魔力さえあればサーバントの複製は可能だとお考えください。ちょっと待ってくれ、さっきは不可能だって言っただろ。魔力が足りないから劣化コピーにしかならないって。大量の魔力が必要なのは変わりませんが、大量の定義が違うのです。普通にサーバントを複写する大量が海の水を指しているとすれば、この青い粒子があれば
プールの水くらいの大量で解決するのです。ええー、ことはあれか、その大量の水に当たる魔力と粒子を大抵の野郎はどっかにしこたま蓄えている。そういうことだ。ここから先は私が話そう。エリザベートが逃げ回っている時に大量の魔力を感知したらしい。そうなのよ、少し分けてもらおうと思ったらいきなりボコボコにされるし、世の中はアイドルに厳しくできてるのね。ポイントは2つ。一つは千年鏡、今一つは混沌宮殿だ。残念ながら敵戦力の情報はない。しかし情報は必要だ。敵戦力は幾何級数的に増大を続けており、このままでは早晩対処できなくなる。そうなる前に手を打つしかねえってことだな。まあ鬼が出るか蛇が出るかだ。行こうぜマスター。But we saved the Millennium Capital, right? I only get to choose one, huh? We went to Millennium Capital before, so let's do the Stormy Sea Palace this time. よっしゃ、混沌宮殿だな。千年鏡の方はアルジュナ鏡に任せて突っ込むとしようぜ、マスター。 Yes, please.Going to the Millennium. Okay, well. Let's head for the Stormy Sea Palace. 了解です。ローマは私がお守りいたします。うむ。アルジュナならば任せるに足る傑物だ。頼むぞ。よっしゃ、俺たちは行くとするか。向かうは混沌宮殿だ。なんか気色悪そうな場所だな。I mean, that's not really spoilers if you play the, like, you know the lore of the characters technically.Celebrate. Yay! I'm so equipping that. 俺には俺の美意識があるのさ。Yes. How do you look? なかなかいいじゃん。Oh, heck yeah, I'm sticking with this one. Getting rid of all the notifications. Okay. What's the difference between alpha and the regular ones? Let's see. Oh no, this one. Yes. Also, there's just this item job double. Okay, skills.
this also. Like eruption. I need a long range also. Okay, I'll change this out. The upper right, they have four bees for what? For okay, I need a conversation. これでも使いたまえ。何？時間があったのでね。アイテム連星の真似事をしただけさ。主人様、私からの日頃の感謝の気持ちでございます。そうじゃよ、よからのプレゼントだ。受け取るがいい。You can only move the screen. You can't move it. なんだこりゃ、気色悪いってレベルじゃねえぞ。ちょっとこれはライブの環境が悪いわ。中止よ、ライブは中止。コンサート直前にライブのドタキャン、これってもしかして大物アーティストっぽくない？ドームキャンセルとか生番組キャンセルとか、アーティストなら一度はやってみたいわよねって。ダメよ、ダメダメエリザ、だってアイドルは愛されないとダメなのよ。オーディエンスをないがしろにしたらひまわりに笑われちゃう。そのエリザは太陽の世、いつだってスマイリング。匂うな、極めて純度の高いスカポンタンの匂いだ。いい十二勇士になれる人材だ。 Exactly what are the standards for his paladins again? 盛り上がってるとこ悪いんですが、こいつは俺の領分っすな。どういうことだロビンフッド卿。だから今日はやめてくださいってば。毒の類ですよ、ジャミングっすな。オタクラ騎士の仕事じゃない。チル元帥か。おそらくは罠に引っ張り込まれたようです。でも青い粒子の気配はするのよ。確かにこの辺のはず。だったら話は早い、罠ごと噛み破るまでってことだ。行くぜマスター。
So I'm not gonna be able to see the map, I'm assuming. Oh, I didn't activate my thing, darn it. Holy! Last hit.
装置の位置が特定できた。急いで撃破してくれ。 濃度が高くなってきたな。急いで酸素装置を止めるとしよう。 戦果を上げているな。援護に向かうぜ。まあ、この俺が仕切ってんだ。俺くらいスマートにやらなきゃな。 Well, I definitely not got EX. I took way too much damage. セイバーが2機とも強化されているのか。しかも魔力拠点はジャミングの中。まずはジャミングの解除だ。魔力拠点を探すのはその後にしよう。俺が行こう。援護に向かうぜ。やけどするぜ。いや。
戦しようではないか。よっしゃ、間に合った。防衛成功、ヤッホー。俺が行こう。しょうがないな。急ぐか。こっちに敵襲発生だ。いざとなったら援護を頼む。補足、こっちから仕掛けるぜ。俺が行こう。援護に向かうぜ。思ったよりやるじゃない。でもまだまだナッツみたいに砕いてあげる。砕いやれ。マリオ拠点の位置を特定できた。一刻も早く敵セイバーの強化を解いてくれ。よし、視界が確保できた。ジュアユーズオールドル。おっと、まだかすり傷だ。こんなところで終わるかよ。さすがだな。その調子でさっさと片付けてくれよ。くそ、苦戦するじゃねえの。まあ、犬がセーフマスター。何よ何よ、死んじゃうじゃない。乗ってきたぜ。やせいや。ありがとう、助かったよ。しょうがねえな。鋭い十二勇士を。本格的に追い込まれましたわ。援軍頼む。これ以上は持たねえぞ。おっと、そろそろ体力やばいか。マスター、フォロー頼むぜ。いい成果を出したようだな。What happened? こちらも見習うとしよう。ああ、パワー切れたわ。That is tough. Holy crap. Okay. I didn't know that was a defeat condition. I should pay attention to those more. Okay, so if that's a defeat condition, should I make her my support then?I think that would help. Okay, everything should have saved from last time, so. The side missions, that's easy.
just be a little bit more careful. Let me turn on the light, it's getting dark right now. Okay. どうやらサーバントの近くを妨害するジャミングが行われているようだな。これでは戦況を把握することが困難だ。ジャミングの原因を取り除くとしよう。ジャミングが高地点を指定する。そこに原因があるはずだ。援軍とは気が利くねえ。頭冷やしな。やけどするぜ。Probably conquer everywhere first. Yeah, 助かった。コロうまいな、オタク。しょうがないな。援護に向かうぜ。Oh crap. Elizabeth out first. あの青い粒子は状態異常を引き起こす。粒子を散布している装置を破壊してくれ。援護に向かうぜ。I can't help her. Oh, wait, no, I can't. いつも制圧したの？ラッキー、やるじゃない。Where? Wait, there's such an enemy here.どう？防衛成功よ。私の敵じゃなかったわね。急ぐか。散布装置はジャミング領域にもあるようだ。ここはジャミングの解除を優先してくれ。まずは散布装置の位置を特定しよう。やけどするぜ。全員突撃。
that so much damage? Okay. I'm laughing how hard, much harder this one is compared to the last one, and I was a lot more underleveled. Missions. Fine, fine. That's fine. Fine. That's fine. I should probably change my instant skills, but it should be fine. It's just those enemies I can't handle. Okay, so I'll have to play a little bit more careful with those enemies then. どうやらサーヴァントの近くを妨害するジャミングが行われているようだな。これでは戦況を把握することが困難だ。ジャミングの原因を取り除くとしよう。ジャミングが高知君を指定する。そこに原因があるはずだ。援軍とは気が利くねえ。発力傷でも十分なのさ。いや、助かった。コロうまいな、オタク。俺が行こう。援護に向かうぜ。てりゃ。 What?侵入者ですか。いい機会です。サーク装置を起動。導火実験を始めます。I did not mean to press that. トルダ。気をつけろ。例の青い粒子が検出された。空気中の濃度が上昇しているぞ。あの青い粒子は状態異常を引き起こす。粒子を散布している装置を破壊してくれ。チュアユーズオルドル。装置はジャミング領域にもあるようだ。
天狗の解除を優先してくれ。まずは散布装置の位置を特定しよう。あ、what? 頭冷やしな。敵さんを捕捉、こっちから仕掛けるぜ。邪魔だ。どう？防衛成功よ。あたしの敵じゃなかったわね。いや、助かった。コロうまいな、オタク。獲物発見。ビジーにサップにキュートに決めるわ。全員突撃。敵さんを捕捉、こっちから仕掛けるぜ。成果を出したようだな。こちらも見習うとしよう。急ぐか。しょうがねえな。急ぐか。俺が行こう。残りの散布装置の位置が把握できない。ジャミングの解除を行ってくれ。撃破してくれ。しょうがねえな。俺が行こう。いい成果を出したようだな。こちらも見習うとしよう。残りはあと少しだ。最後まで気を抜くな。やれ。順調に戦果を上げているな。エリクション。トルナード。全員突撃。いい成果を出したようだな。こちらも見習うとしよう。援護に向かうぜ。急ぐか。
の導火実験を台無しにするとは許せません。ダブルセイバー、二人とも出陣です。セイバーは2機とも強化されているのか。しかも魔力拠点はジャミングの中。まずはジャミングの解除だ。魔力拠点を探すのはその後にしよう。セバイ潜入しよう。Wait, what? Wait, why is she where I am? Yoga, I can't get it. I'm not a saber to talk about what I can do. Mario Kyoten will say that's true. I'm not a saber. Top idol, that's a kid. Sir, I'm not a saber. I'm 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 a saber.物の激凛に触れたな。こっちに敵襲発生だ。いざとなったら援護を頼む。 Okay, I see why I failed last time. 援護駅さんを補足。こっちから仕掛けるぜ。ちょっとそろそろ体力やばいか。
回スマートにやらなきゃな。援護に向かうぜ。Oh my god. Oh my god. Really? Okay.That was a good one also. I should have rushed back to Elizabeth to help her. Okay. No. You're cool, but you leave me way too open. Two skills. This might be. I want all those bonuses though. Okay, I guess it'll be fine. Submissions. Okay. Let's try this again.One of these missions, you know, those Musou mission, the Samurai Warriors missions, where like you had to make sure someone else doesn't die, and they die very fast. But part of it was my fault for not getting the buff, rid of the buff fast. どうやらサーヴァントの近くを妨害するジャミングが行われているようだな。これでは戦況を把握することが困難だ。ジャミングの原因を取り除くとしよう。ジャミングが高地点を指定するが、そこに原因があるはずだ。そこで援軍とは気が利くねえ。やけどするぜ。頭冷やしな。援軍直撃。 That's the last one. That's the last one.Oh wait, I forgot. Jamming, so I don't know. There? やけどする
ちらも見習うとしよう。援護に向かうぜ。急ぐか。俺が行こう。よし、視界が確保できた。侵入者ですか？いい機会です。散布装置を起動、同化実験を始めます。気をつけろ。例の青い粒子は検出された。空気中の濃度が上昇しているぞ。あの青い粒子は状態異常を引き起こす。粒子を散布している装置を破壊してくれ。散布装置の位置を特定しよう。急ぐか。援護に向かうぜ。どう？防衛成功よ。私の敵じゃなかったわね。敵さんは捕捉。こっちから仕掛けるぜ。全員突撃。獲物発見。DGにザップにキュートに決めるわ。エルプション。頭冷やしな。そっちはさすがだな。その調子でさっさと片付けてくれよ。俺が行こう。やけどするぜ。全員突撃。散布装置の位置が把握できない。ジャミングの解除を行ってくれ。やけだよ。一丁あがり。やっぱ攻めるより守る方が楽ですわ。鋭い全員有志を。ちょっと炎にふさわしくなれたかね。ナイスアシスト。モブにしてはやるわね、あなた。トルナード。
に戦果を上げているな。いや助かった、コロうまいな。オタク急ぐか。少しだ、最後まで気を抜くな。しょうがねえな。粒子濃度が高くなってきたな。急いで散布装置を止めるとしよう。2機とも強化されているのか。しかも魔力拠点はじゃ。用が相手になろう。Oh, you appear here. Oh crap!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  セイバーが2機とも強化されているのか。しかも魔力拠点はジャミングの中。まずはジャミングの解除だ。魔力拠点を探すのはその後にしよう。普遍の輝き、千変無限の彩り。我が王勇を示すため、この刃に我らの伝説を刻みたまえ。ジュワユーズオールドル。
宿命のライブよ。うむ、我がドルトモよ、我らの歌声でこのセラフを席巻しようではないか。ま、この俺が仕切ってんだ。俺くらいスマートにやらなきゃな。よし、敵の強化も解除されたな。サイバーを倒しに行くとしよう。やけどするぜ。頭冷やしな。こっちに敵襲発生だ。いざとなったら援護を頼む。できたぜ。成果を出したようだな。こちらも見習うとしよう。しょうがねえな。おっと、まだかすり傷だ。こんなところで終わるかよ。ゴールドル、エリュクション、アイス中断、疑似勇士召喚、トルナード。 I don't have time for this. To go help, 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 help.急ぐか。ローマか、かっこいいじゃねえか。まあでも服のセンスは悪いな。any okay。 あれだ、もうの激凛に触れたな。触れたな。全員直撃。いや、華麗に決めるぞ。Robin Hood。始めましょう。まだ耐えられているけど、そう長くは持たないかもしれない。やけどするぜ。飛行は、いえ、手を抜くことはありません。覚悟。やっほー、アーサー王と戦えるなんてかっこよさの極致じゃねえか。ここまでです。厄介なセイバーを2機もよく撃破した。いや、助かった。コロうまいな、オタク。同化作戦に続きダブルセイバー強化作戦までも破られるとは、ただでは返しませんよ。援護に向かうぜ。急ぐか。領域の守護者はルーラーだったか。頭冷やしく一射攻撃。強敵だけど所詮は複製だ。遠慮なくやっちゃおう。ありがとう、助かったよ。敵さんは補足、こっちが仕掛けるぜ。せや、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 せ
この俺が仕切ってんだ。これくらいスマートにやらなきゃな。急ぐか。
抵抗するのですね。ではここからは本気を出しましょう。急ぐか。しょうがねえな。 Please be a fool, please be a fool。I'm not expecting EX to kill damage because that took a lot of damage. Not 5 damage. It's level 25 now. Okay, cool, cool. Tatakai nagara shikkari. Yoku yatta. Otsukare sama. Sasuga no katsuyaku da.大した腕じゃねえか。ナイス。すみません、マスター。魔力痕跡、そして例の青い粒子こそ回収できましたが、肝心の敵の動きはつかめずじまいです。こちらも同様です。敵は相当に綿密な作戦を進めていると見て、間違いないでしょう。もう手詰まりだな。手詰まりならほら、あの陰気臭いのにプレスすればいいんじゃない。アルキメデスだっけ。そういう時のためのブレインなんでしょあいつ。アルキメデス、あのセラフのメンテナンスを担当しているというソロサーバントか。Now that I think about it, Caster told me once there's a technician, his servant, who serves as Seros system administrator. He's technically a Caster class, but he actually acts as an engineer. Apparently he fusses with all the equations or something in the corner of Seros. You have never met him before. So, 困ったのならあいつに聞けば話は早いわ。あたし、以前人気のない洞窟でボイトレしてたんだけど、その洞窟の奥があいつの隠れ家だったの。ちょっとシャレにならないぐらいの大激戦をした後、疲れたから泊まったのよ。あいつの隠れ家設備だけは一流だったから、それ以来ギブアンドテイクであいつのお使いを請け負っていたの。あ、でも勘違いはしないでよね。あいつにはこれっぽっちも興味はないし、ただお金払いがいいってだけの話だから。知ってる？はあ、珍しいランサーからの助言ゆえ試しにやってみるのもやぶさかではないが、どうする奏者。 Well, if we are out of options, we might as well try something new. OK、 あたしが案内してあげる。あいつ今はここの隅っこにいるはずよ。騒がしい。ギガストラクチャを爆破解体するほど騒がしいその声を聞くと、私の中の数式が破壊されそうだ。なぜまた来たのです、エリザベート。前回確かに今すぐ死ぬように、とにかく死ぬようにお願いしたはずですが。なんさ、貴様嫌われすぎてないか。いいからー。
た新曲とか作るわよ。私が必要とすることは何一つ持たず、しかし私が嫌がることは私以上に熟知している。ある意味天才か。分かった。今すぐ出向くとも、これ以上無益な会話を交わしたくはないからな。That man appeared like a shadow. No, he doesn't exactly appear. He just suddenly exists, as if he slipped through the blind spots of every one of my senses. He's almost like a flash of inspiration, appeared from nowhere in the middle of a struggle with a strange, complicated equation. It seems right for him to be here, even logical. Too perfect, unnaturally perfect. That's who he is in a nutshell. はじめまして。今のところ現存する唯一のマスター。私の名はアルキメデス。要件は理解していますよ。お、では協力してくれるということか？本来なら傍観していい規模のトラブルですが、これも縁です。経緯はどうあれ、あなたたちは私を担ぎ出したのですから。でしょでしょ、これってあたしの功績よね。引きこもりで偏屈でぼっちなあんたに、少しはマシな活躍の場を用意してやったわ。ああそうだとも、貴様の予測不能な行動だけは私にも制御できない。大したものだ、頼むから死んでくれ。やだもん、アルキメデスのくせにいいこと言うじゃない。ってあれ、今褒められたのよね、あたし。解説はしますが、私は事実だけを測り述べる。そこに試験感情は挟みませんので、そのつもりで。傍観者を気取るってことかい？ I swear, I love that black costume. It's so good. 傍観と解析は異なるもの。私は目の前の事象を常に定量化したい。それ以上の欲は持てない性格でね。無欲は強欲に似たりとも言うけどな。まあともかく手伝ってくれるんならそれに越したことはない。理解が早くて助かります。ではあなた方が千年鏡と混沌宮殿で調査したデータをいただきましょう。 Actually, I like this because you wouldn't find stuff at the other like you have to play the other stage to know what you found. そこから大抵の思惑を算出します。 Or at least get more info of the other location. 至れり尽くせりにも程がありません。見返りに何を要求するつもりだ、アルキメデス。私の話を聞いていなかったのかな。アリストテレスくらい読んでも損はないぞ、無名のサーヴァント。よろしいかな。私の目的はあらゆる事象の定量化、数式として万象を読み解くことが私の意味。つまり解析そのものが目的であり報酬で、得られた答えには興味はないと。より正確には得られた解をもとにあなた方が何をするかを観察するというのも報酬に含まれますね。もちろんこれを拒否することも可能です。しかし私の計算ではその選択はあなた方の利益を最小化する非合理的な決断だ。うさんくさいって言葉を額縁に入れたような男だな。どうするマスター？It does sound too good to be true, but I don't think he's lying per se. He's after the truth with a capital T, regardless of good or evil. To answer questions asked of him, to solve any mysteries in front of him. He probably has his own reasons for doing these things, but doesn't mean that the answers he gives will be wrong, because providing the wrong answers would go against his pride. Archimedes, I mean, seems like a misanthrope? I don't know how to pronounce that, sorry. My vocab is bad.But he also seems to value truth and logic. 評価していただいて何よりです。それでは時間を少々いただきましょう。お待たせしました。早いな。もっと何日もかかると思ってたぜ。
解析に必要なデータが集まっていましたからね。あとは解を算出するだけの作業です。結論だけ言いましょう。千年鏡と混沌宮殿の魔力源は複雑な量子回路を構築していました。量子回路？何のためのものですか？いえ、待ってください。もしかして、いえ、ないと思ったことほどあるものではありますが。憶測は無駄です。希望的観測、結論は一つ。量子回路はこの青い粒子、情報素子に還元されたサーバントを制御するもの。この青い粒子がサーバントの体だってのか？ふざけるな！英雄の魂、肉体だぞ！尊厳ってものがあるだろう！データには尊厳などありません。あるとすれば数字そのものの尊厳だけだ。あなた方の感情がどうあれ、結論は動きません。そしてこの青い粒子は電脳体を取り込み、大抵の言う同化現象を発生させている。そうか、そういうことか。ジルドレーメが青きセーバーを勧誘しておったのはこいつの材料にしようと。If I hear Aoi Saber, I think of Apocrypha? Apocrypha. Apocrypha. The one with the two, seven versus seven servants, the red and blue side. Hi, hi. 誰かさんがそう言うんでしょうねと思ってました。もうやってますってば。で、助けてやれるのか？いちいち言わなくていいんですよ、誰かさん。では私の役目はここまでですね。おい、この青い粒子が誰かあんたは興味がないってのか？解析の段階で結果は理解できています。実験対象に深入りも感情移入もしない主義なので、その技術の流出元には興味はありますが、いえ、それこそあなた方には関係のない話だ。それでは私はここで失礼を。検討を期待しますよ。言っちゃいましたか。ぶぶ漬け出すまでもありませんでしたね。ま、長いしてほしいタイプでもありませんし、ひとまずシャルルさん、あいつに向けて塩をまいていらっしゃいな。おお、塩ってどこにあるの？それでは蘇生術式開始いたします。ここは我が国、神の国。水は潤み、実り豊かな中津国。国が内穂に水注ぎ、高間巡り、読み巡り、巡り巡りて水天日光。我が照らす豊芦原水穂の国、八尋の輪に輪をかけて、これぞここの絵天照らす。水天日光、天照らす矢の雫石。ここは皆様、お久しぶりですと言うべきなのでしょうか。ルーラージャンヌダルク、このへえ、あんたがジャンヌダルクか。俺は、あ、この霊気は、そんな、皆さん下がってください。彼はセラフの敵です。ストップストップ、俺はあの大帝とは違うから。しかし、あの時感じた霊気と同じもの、信用するわけにはいきません。 Please wait. Please wait, Jannar. I call to her, she stops. あなたはセラフ最後のマスター。それに、みんなオラクルをされていないサーヴァントのようですね。わかりました。一時この旗は置くことにします。で、何があったか話してくれないか。はっきりとした記憶はありません。ですが、私は大帝を止めようと動いたのは間違いありません。戦った
と思います。ですが彼の力によって青い粒子に還元されてしまった。Phantasm or something like that. Either way, if he can seal away someone like Jeanne d'Arc, that's a terrible power indeed. そして粒子に還元された私は霊気複製工場のコアとして使われていました。おそらくはエネルギー源として。うむ。だがこれでもう安心。ジャンヌを取り戻せたならば。もう同化されることも複製が増えることもないということだな。ああ、そんな簡単にはいかないと思うぜ、先輩。そうなのか？ああ、まだ感じるんだ。青い粒子の気配。俺の気配を。薄くなったがそれだけだ。奴の力は失われちゃいない。ええ。そもそも私が同化された時、大抵は青い粒子をまとっていました。私が失われたことは打撃ではありましょうが、致命傷ではないはずです。ふむ、とはいえ痛手ではあるでしょうね。そうでなければあんなにアルトリアさん確保に頑張ってしまうはずもなし。ええ、これよりは私も力を貸しましょう。ルーラー、ジャンヌ・ダルク、これよりはあなたの剣です。あなたの Oh my god. これはまた随分と歪んだ霊気だ。お会いするのは初めてですね、大帝陛下。アルキメデス、セラフのメンテナンスを行うソロサーバントが何をしている？妙な縁によってとしか言えませんね。私は忙しいのですが、多少こちらを見ておく必要が生じたので。とはいえもう調査は終わりました。結論から言ってこれは私にとって必要なものではない。そしてムーンセルに害をなすものでもない。ならば私が干渉すべきことは何もありません。分かっている。だが私の普遍を目指す戦いはここから始まった。今こうして召喚された月の海でこれに再会できるとは思わなかったがな。悪しき文明の全てを破壊し永遠の平和を打ち立てる、カール、それがあなたの望みなのですか？もちろんですとも、アルテラ。私はあまねく全ての人々を己の罪業から解放し、神の意志を成し遂げたい。全てのサーヴァントを救う。アルテラも誰も彼も。そのためならばウルティム・プロパテールの封印を解くこともしましょう。ほう、異論があるか、アルキメデス。いえ、特に何も。単に一介のサーヴァントに過ぎないものが大きな目的を持ったものだと感心しただけです。あなたの努力、理念、目的は分かりました。それを阻むほどの理由を私は持たない。私はセラフの治安に関心はありません。ただムーンセルの運営が正常であればいい。あなたの目的が果たされたとしても問題はない。ただムーンセルの方針が変わるだけの話ですので。あなたがムーンセルを破壊したいというのであれば話は別ですが、そうでもないのでしょう。であればどうぞ自由に邁進されるがいい。あなたと彼らどちらが勝とうと私の仕事は変わらないのですから。去ったか。
ならムーンセルもまた世の偉業を見届ける腹積もりということであろう。カール、この身は全て神聖帝国というシステムに捧げた羊、神が欲するままに私は大帝となる。Stream here. Thank you guys for watching. Can't believe that stage took me that long. Yeah, that was a fun, pretty fun stage day, though. Alright. I'll see you guys next time. Don't know when I'm streaming again. Tomorrow, maybe? I might do one stage tomorrow, but definitely not gonna do the two stages again. But anyway, see you guys tomorrow or Tuesday, maybe. And thank you guys for watching.